barıp bir wayran qılıp ketiw kerek edi. Circles closing in. The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Assalawma áleykum, aǵayinler, salamatshılıq pa? Чё там, biziń jigejanlar bar ma? Laykti gúmbirleteyikshi, ne bolsa, jege. Sizlerden kútip atırman ǵoy, sizlerden kúndegidey aktiv shıǵar dep men strimdi qaldırmay júrmen ǵoy. Strim bolmay qaladı emes, boladı, kúnde boladı, onday isenbeń. Sol ushın ótirik aldap turıp, sizler isenbesin dep. Любое время boladı strim, jege, kúnde. Kettik, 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 kettik. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, bárshege. Чё там, чё там, чё там, чё там? Kettik, kettik, kettik. Raxmet, raxmet, raxmet. Kettik, podderjka bolsańlar boldı. She. A tak men tayarlap qoyayın shıǵar. Tayınbız ba? Точно tayın emespiz ba ne? Eba. Чё там, tayınbız ba? Kettik, jege, ne bolıp ketti mınaw? Men bolmasa arqayın ashatın edim ǵoy bir. Tayın bolmasańızlar. Bizde tayın shıǵar desem. Tez, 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 tez. Davay, davay, qaldıq. Basayıq qáne. Basla, basla. Nege men bas, a tak tayın turman ǵoy, sizler. Sizler ǵoy tayın emes. Men ne islep bereyin sizlerge sonda? E, baǵa. Чё там? Kettik. Чё там, чё там, чё там degen trend bolıp keteyin dep otır ǵoy. Eba. Kettik pa? Ne bolıp ketti? Davay, 50 layk. Mınaw nege 100 laykten baslaytın edik qoy, ne boldı? Óziń alıp, energetika alıp kete beredi, ne bolıp ketti? Aha. Kettik, qáne, jıynalayıq. Bir jıynalıp kireyik, bir jıynalıp, jarıp, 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 sıq, men a tak sizlerdi kúttirmey lobby ashıp qoyayın, ya. Jıynalamız, jıynalamız, jege, bolmaydı mınaw. Mınanı óshirip turaman ba? Óshirip turaman. E-mail lobby ashıp. Ya, qosam. Let's go, let's go. 41. E, какой-то 50 layk penen jege, bolmaydı mınaw. 50 layk penen baslamasaq, uyat bolıp keteyin dep turıptı. Tak, zonanıń tezligi normalno. A tak tuwrılap atırman. Kórinip tur ǵoy kishkene kameradan. Уже ashıp atqanım, ya. Atıp atqan adamımızdı kórmeysizler. Mına birinshi matchqa eplep jayǵasıp alatınday qılıp qoydım kartanı. Shotgun, pistol, stopper. E, davay, davay, 60 layk. Davay, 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 jege. Ket. Ya, montaj deymen dep úlgere almay qalıp atqanım. Onda. A tak. Prank bolmaydı degen házil ǵoy, jeke. Boladı, kúnde boladı, ya. Davay, davay, 60 layk. 100 emes, 60 layk, jeke. Reyd qılamız dese, qayaqtaǵı reyd, jeke? Mınanday layk penen qalay reyd qılamız? Qayaqtaǵı reyd, jeke? Davay, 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 jeke, 60 layk. Ma. Mınday. Kiremiz qáne. Ashtım, ashtım. Davay. Ashtım ǵoy, joqarıda tur ǵoy, áne. O, qaramay-aq qoyıń, jeke, aldap qalsın. Parol bar. Yaq. Qalay kire almaysızlar dep hayran qalıp otırman ózi. Taslap berdim ǵoy dep. Jeke, 250 mıń som ǵoy, akkaunt kelip, bayqadıńlar ma? Ne reydke jańa úyrenip qappan. Jeke, 9 minut pa? Men magazinge alıp qaytam. Kettim. 21 ma? 586, 25, 70. Bále, 39 igrok. Qayaqtan kelip qalasızlar? Kem, layk basıp turıń, yaqshı ma? Men házir kelem. Что там, jiger? Короче, ne boldı? 15 pa? Ne bolıp ketti? Qáne? Sıyla, sıyla, sıyla. Men chatqa ID parol taslap qoyıppın ǵoy, ne kire almaysızlar ma? 22:15. Waqıt boldı. Bul sońǵı magazinge barıp kelgen soń. Eba, 94. KR. Jeke sulıw qılıp Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıń da. Ket, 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 biziń jekechalar. 100 layktan qılıp taslayıq, qáne. 95 игрок. Men sizler negizi tola almay atqan shıǵarsız dep otqanım edi ǵoy. Oy, o, друзья taslaǵan ekensiz ǵoy. Bárińizdi qabılladım. Birewi ya kiyip ketti me? Men de basıp alǵanday boldım. Ket, ket, ket. А так men tayınman ǵoy, jeke. Men gorilla shıǵıp, maymılday qutırajaqpan. Qutıramız jeke до конца. 96 игрок. 386, 25, 70. Qızlar bir komanda. Joldaslıq. Jaqsı. Jeke, waqıt boldı. Men просто tolmay atqan shıǵarsız dep otırım. Ket, bizde ol euro sanı emes, waqıtqa islewimiz kerekpiz. Удачи bárińizge, bárińizge áwmet. Tak. Tak, tak, tak. Hám bársheńizge qayırlı párwaz tileymiz. Ya, búgin neshe match oynay aladı ekenbiz? Ну, nastroyka qanday, ya? Waqıttı dım qısqartıp taslamadım endi anday. Waqıt qayta sál, sál, sál qostım. Keshe dım tez emes. Bul bizlerde triada igroklar, Asikosh, Kayl ma? Kayl pa ili? Kayl, Ays, Qanat Mırzabaev. Boldı. E, jege, mınaw вообще bolmaydı mınaw. Qaytadan oynaymız. Esaplanbaydı mınaw oyın. Mınaw oyın esaplanbaydı mınaw. Qaytadan oynaymız, bolmaydı mınaw. Jańa lobbide qatıp qaldı, связь lobbide tura beredi. Ol ózińniń problemań ǵoy. Yaw, jege, mınaw bolmaydı mınaw match. Qaytadan oynaymız, esaplanbaydı. Ne, men kúnemen dep oylap atırman ǵoy. Ебать. Anton, Zanbas, Nurbek, Isko, 25-inshi, okey. Zanbas, Zanbas, Arqanko. Ну, igroklarımızdı bılay kórdik ǵoy, jege, ya. Loneli, Ajel, Loveli, Macho. 14 kill. Топ 1 da, главное. Mine, alay igroklarımız mında. Boldı, jege. Atıp jibergen ǵoy adam mikrofon qosatın mınanday. RTX Voice degen dawıstı ot qılatın приложение bar. Короче, Ceza qaraqalpaq eń kóp kill alǵan igrok. Ceza, ózimizdiń kontent meyker, youtuber. Macho eń jaqsı igrok, JKK igrok, Ajel eń aqırı komanda ushın топ 1 alıp berdi. Jańa топ 1 alǵan komandamızdıń igrogı bar. Kettik. Oy, men bárińizdi maqtap, awzım tolıp jege. Otırman ǵoy. Cezada uron kóp shıǵar, joq pa eken? Чё там, kettik pe, jege? Men sizlerden dux kórmey atırman, jege. Men sizlerden ǵoy kúsh alıp atırman. Давайте, kettik, 100 layk, смело. Jege, jege, kettik, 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 kettik. Negizi желание bar ǵoy da oynawǵa degen, ya? Tak. Tak, házir. Ket, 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 laykti urıp taslayıq, mine. Tak. Mınday ǵoy. Házir. Go, go. Erengeldi qaytadan oynaǵanda. Tak, házir. Házir. Что там grafika? Tak. Boldı. Go, Jekichalar, davay! Brat, druzya, nege almayman, druzya? Má, tastań, Jeke. Sizlerdi almay, kimdi alaman men? Klanǵa qosılıńlar, ya? Klanǵa qosılsańızlar, sizlerge fishka taza RP sezonda mirovoy reytingke shıǵıwımız kerek, Qarapayım Qarekeń, KR klanı. Именно ózimniń klanım, Jeke. Qarapayım Qarekeń mirovoy reytingke shıǵıw kerek, sonıń ushın eń aktiv bolǵan 60 igrok toltırǵan jaqtan klanda. Уже 50 igrok bar klanda. Davayte, 10 adam kerek bolǵanı. Kettik pragqa. Miramar kartası. Jańa men dawısım bak bolıp qalǵan ǵoy. Nege? Чё там, Jeke? Davayte bir qutırayıq qáne. Keshegi rezultattı jańalayıq. 120 layk qılayıq házirge, ya? 106. 120 laykta от души urıp taslayıq. Let's go, let's go. Tak. 107 ma? 120 qılayıq qáne. Ponchik. Ponchik nesi? Men alınǵan, alın, kirshi Jeke, ana ID turǵan klanǵa zapros tassań, men házir aldıńızǵa zapros qabıllayman. Mine, informaciya. Как? Neshe? Bawırjan, kel. Naxu bolsa naxu. 45 dana igrokımız bar. Keyin kelgen adamǵa motik sawǵa etem. Oynap aytam. Ket. Jeke, 120 laykta от души urıp taslayıq qáne, Alfa qalay bolsın. Чё там, братан? Salawma áleykum. Xosh kelipsiz, Jeke. Chatlarıńız oqıw nerealnıy ǵoy, вообще. Ortalay ǵoy. Чё там, чё там, Salawat? Awıldasıń ba, úydesiń ba? Sala. Kettik, 120 layk. E, ózimizdiki ǵoy. Qalay reyd qılamız, Jeke? Qalay reyd qılamız? Qaysı basımız benen reyd qılamız? E, до конца búgin. Men eki energetik iship, до конца turamız búgin. Neshe? Neshe match oynaymız? Úlgere alamız. Sol ushın házir sizler birazdan layk basıw dep soramayman da, Jeke. Yarım túnde layk soramayman. Sol ushın házir basıp alsańızlar. Bayqap júrgen bolsańızlar, Jeke, tek strimniń basında sorayman. Ket. Qaralasıp turıp atqan reyd ba? E, jeke kútip turıń dep turǵan joq ǵoy. Давайте, kettik, ey. Ne boldı? Ashpay otıra beremiz, nahıy. Men ayıraman, naǵız sóylemey atır. Ey, men sóylemey otırıwım múmkin emes, ege. Ya sóylemeymen, ya uyıqlayman. Sizler ushın nastroykalar ǵoy, bir júrmen ǵoy. Waqıttan, tayaq aytıp, luttan qıynalmasın bizlerdiń balalar dep. Ay, adasıp kettim. Tak. Miramarda, biraq qarsılasıńızdı kóre alasızlar. Ol men emes. Boldı ǵoy, dem alıp aldıńlar ǵoy, ya? Sharshap qalǵan shıǵarsız bir match oynap. Sharshaǵan adamǵa, nege sharshaǵan adamǵa paydası joq, ey, qatırasızlar. Jeke, layk baspasańızlar, ana zonanı tez etip taslaytuǵın qılıp taslayman. Zonaǵa qosaman ǵoy, nege qospay qatırasızlar, ya? Davay, davay, taslań. Bir sóyleymiz ǵoy. Да, так, please don't damage. Men onda zonanı jeytin qılaman. Sol layk basıp ketkensiz. Zonanı jep taslaytın qılaman házir. Tak, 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 tak. Jeke Chan layk basadı, bir jerde otırsam. Tayınbız ba? 120 layk basıw qıyın ba? Eba. Ya, ókpelep atır shege. Miramar, awa, Miramar ashıladı. A tak. Короче. Bılay ǵoy. Mında. Давайте kire beremiz tek. 618 45 64. Kettik pe? Teva tornado. Boldı. Ey, bárińizdi tanıyman, jeke. Bárińizdi tanıyman, bárińizdi. Tak. Neshe? Biraq ekinshi match. Miramar. ID 618 45 64. Parol. Bir, start. 23. Kettik. Tonsaq kete beremiz al. Layk atıń, basladı. Qoya ǵoy. Qoya ǵoy sen de. Sen biziń Jeki Chanlardan sorap kór. Qansha kisi menen uradı layktıń? Neshe layk kerek dep turadı. Jeke, odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń bereketli yuz bizde. Xabarlasa berseńizler boladı. Yoq, Telegramǵa kesh taslayman, bilesizler, уже 40 evro kirip boldı ma? Endi Telegram taslasam boladı. Telegramda kiredi ǵoy házir. Guf etip. Уже 51 игрок. Keyingi karta Erangel. Eba. Tak. Уже 64. Jaladım. Tak, Asılbek, Pencil. Bizlerde seksualnıy info, avatarka, igrokalar kirmeydi. Tak, biziń jigitjanlar keldi. Уже 51, 52. Klandı toltıramız ba búgin? 52 boldı. Уже 52. Házirdiń ózinde сразу jeti adam kirip keldi klanǵa. 31 ma? Quday qálese, topta júremiz. 90 игрок. Так, 618 45 64. Ket, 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 ket. Qáne, bárshege áwmet. Hesh kimdi shaqırıp atqan joqpız, kórip tursız ǵoy. 97. 96, ket, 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 2 minut qaldı. No, 96 игрок. I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing I Ha, ничего. Ha, ózińiz kirip kete almayın jarıs. Mına taslap qoysańız qabıllaymız. Klanǵa kiremen deydiler, jeke. Mine, ID. Da, ID. Максимальный уровень, 10-уровень, jeke. Ózimizdiń klan, kele beresizler. Birgelikte kóteremiz. A, reytingke shıǵamız. Kóteretin zat kóterip boldı. No, match baslandı, alıp ket. Bárshege áwmet. Men esapta chatqa endi qarap atırman. Usınday chatta sóylesip, sóylesip, orın jayǵasıp ala beresizler, jeke. Tak. Áwmet, áwmet, jeke challar. Ket. Mısın. Awa da, aw, qatıraq. Taǵı qabılǵanda eki match boladı edi. Awa da, awa da. Ne aytayın, jeke, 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 jeke. Boladı, keyingi match. Áwmet bárshege. Al, kartada. Assalawma áleykum, boladı. Oo, igrokımız qayaqqa túsedi? Mında bári asfaltta, jeke. Men sizlerge qızıq kórsetem házir. Boldı, kartada kórdik ǵoy igroklarımızdı, ya? Alfa тоже mına jaqta. Mına jaqta qızıq boladı házir. Mına karta ashsın, jeke birinshi karta ashıw qıyın boladı. Tak. Mında. В общем ǵoy. В общем. Tak, tak, tak. Bári. Nazar. Házir. Mına grafikanı ózgertip alıp buzıp aldım, jeke. Sonday ǵoy, bir jerden turta almaysań. Tak. Boldı. YouTube'ta satıwım kerek emes shıǵar endi. Satıp bergim keledi. Tak, давай. Házir jeke qızıq bolıp atır mende jaǵday. Prince. Izbek. Legenda. Boldı ǵoy. Ебать, zorǵa tuwrılap aldım, jeke. Tak, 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 tak. UZ-56 игрок. Mına kelip qaldı. Turmasańızlar. Solay etken eken ǵoy. Kim eken deymen? Ne bolıp qaldı eken deymen? Qalay qatıp qaldı eken deymen? Kim ayttı endi ǵoy? Qılsańız qıla beriń. Men ayırıp júrmeymen ǵoy, jigitler. Boldı, boldı. Ot boldı ǵoy. Kettik, a? Bizde. Tak. Mında. Ekewi eki túrli qol ma? Ekewi birdey qol beripti. Miramar ashtım. Miramar. Budan keyin, keyinginiń keyingi matchında oynaysız. Oy. Killer. Tak. Ceza, eba, qaraqalpaq. Qaraqalpaqlar komandası. Tórtewi de qaraqalpaq. Keyin sonıń ishinen Cezanı tawıp al endi. Srazu ǵoy. Cezanı esinen bileseń ǵoy. Eba. Ele patrat boladı. Ceza. Bar. Офигенно. Qaraqalpaq. Bul jerde Aveno, jáne. Bul Aveno. Biz qaldı igrogımız. Mına. Aveno ne bildirejaq? Bir igroklar da bar. 18 komanda, 51 igrok. Kartaǵa qarasańız, 50 igrokqa uqsamaydı ǵoy. Zona degen kishkentay ǵoy. Adam kóp, tuwra. Aveno, birinshi nok. Endi jeke ol da igrok sizlerge uqsaǵan. Ol da adam. Aveno. Ásten, ásten sóytip oyın shıǵa beredi jeke. Qızlar hám sol arańızda oynap kúsheydi. Birge oynap degende. Sezon nok. Qaraqalpaq degen komanda ayırıp atır ǵoy. Eń qızıǵı, 23-komanda hám qorqpay keldi. Oy, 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 ne bolıp ketti? Не нахуй degen igrok. A, bilmey qaldım. Endi qayerge kelgenin endi bilgen sıyaqlı. Okey ma? Yap, boldı. Не нахуй, nok. Keyin. Da, Cezadan nok bul jerde. Nol, nol kill attı ma? Главный, Cezanı óltirsek boldı dep kelgen sıyaqlı. Okey, давай. Óltirip bergen dep oylayman. Ilham красавчик. Так. Bro. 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 Eki, úsh. Mınalar atısqannan góre aptechka urıp jarısa jaqsı sıyaqlı. Так. Minus, что ли? Úshewi de nok pa edi? Qalpaq. Men, men. Men ǵoy. Nege? Assalawma áleykum. Shúkir boladı. Qalaysız, amansız ba? Boldı, qansha kerek? Jege, jege, yutse arzan bizde. Tak. Men, men, Vladimir, birinshi. Qayaqtan aytasız? Delpan, 12 minut 30 grupp. Men ǵoy, siz qaysısıńız ayırayın dep. Delpan, Barbe, Diprio, Everest, Everest minus уже. 6 kilo. Aveno. Ey, qutqarıw kerek qoy Cezanı. Delpan. Delpan da keldi, degen. Delpan óldi. Salom áleykum boldı, Delpan. Barbe. Bak, даже ana tórtewinen jege bagi de domalap túsip ketipti, menge qaraǵan bolsańızlar. Mınaw Barbe mınaw. Dep tur. Ekewi. Tupoyǵa qashıwda. Eba. Gold. Izinen quwǵınshılar quwıp kiyatırıptı. Aveno da jetpey tur. 12 mıń 32 igrok. E, karta mınaw нереальный ǵoy, ey. 32 igrok jetip keldi ma? Gold. Gold ketti. Ну. Gold nok. Ketti ya bu. Ol dostı qasında. Ha, jan ketti. Ketip tur ya. Kirip barıwda. Onsha Inferno kaskanı kiyip oynay almasań, á? Yaq, oynay alasań, bular. Óltire almay qalsań, ya degenim ǵoy edi ǵoy. Dep tur, давай, удачи. Men gápime kóp duz sebilip ketti ǵoy. Dep tur. Давай, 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 давай. Jaqsı, háreket bar. Ketti de, jaman oyınshı emes, biraq. Ua, dep tur, удачи. Молодец. Ayırdı. Короче, neshe kill? Toǵız kill. Bar. Keyingi júris kerek eken. Şimdi da, úsh kill ǵoy. Madara, Shaxriyar. Durıs eken, durıs. Kafein. Gandi, Sani. Yamada, Isko. Kafein nok, Gandi gel tárepinen. Eba. Az bolsa, bular da jetip keldi, Barbi. Murmur, Pısh-pısh, Sani, no. Ańbas. Bılay óteshi, mına Pısh-pısh. Madara. Barlıǵı minus. Zonada, zona, zona, jege. Pısh-pısh, Murmur. Qıldıradı, qatıradı eken. Esko. Open case. Tamam. Mashinǵa ma? Mashinǵa shama joq. Onı. Jandar. Yamaza. Eba. Yamaza. Ketpedi. Tak. Zona jege kishiriwde. Aveno bar, Yamaza, Deep Drill, Dash. Óte normal. Úsh-bes. Jastan degan. Qalǵan tórt komandaǵa qarsı gúresedi, segiz igrokqa qarsı. Barlıǵı jámi 10 igrok. Deep Drill. Úsh-bes. Au. Eba. Deep Drill. Úsh-bes. Teńiz alıp tasladı ma? Tema. Region. Shaq. Da, pısh, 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 pısh boldı. Mına kartanı ózim alıp bergenmen dep oylayman ǵoy. Basınan basıp buzıp alǵannan keyin. Keyingi matchqa tayarlap atsańızlar, jeke pitirmey ashıp jiberemiz, ya. Yep, bro. Darbe. Aveno minus. Tak. Everest, Barbi, Barbi, Dialpan dep tur. 14 kill. Top 1. Aveno, Cezalpaq, Adilbek, Macha. 11 kill, top 2, Shaq, Region, Utenov, Lovelime. Tak. 9 kill, top 3-te. Top 2 komandalar reytingte. Zona az sen boldı. Yamasa, Help, Lokeli, Iska. 7 kill. Gandi, Murmur, Kishpish, Sanikal. Hop, besinshi orında 1 kill. 1337 Rukara 5 kill. Madara, Dordosh, Kafein, Shahriyar 5 kill. Gram, Miron, Iska, Esengali 4 kill. Dada, Gold, Gete, Qareke 5 kill. Shoxa, Pencil, Ninja, kill. 3 kill. Reyting bar, Alfa, Ils, Qaraqalpaq. Tak. Sóginip atır dep oylamayman, jeke. Mına igroklardıń atları solay. Naxuy, sonday, sonday. Everest, Barbi, Delpan dep tur. 14 kill, top 1. Tak, bizler dawam ete beremiz. Dep tur, eń kóp kill alǵan igrok 7 kill eken. Onıń esabında Qaraqalpaq eń jaqsı igrok. Qaraqalpaqtıń jaqsı oyın kórsetip tur. Dep tur, aqırı kill esap. Dep tur da ózgeshe stilde oyın kórsetti. Da, Erangel kartası. Tak, bizde odan keyin eń tez, eń bereketli, eń isenimli júz bizde, jeke. Open cases? Tap házir open case haqqında qıldım, jeke. Ha, mende 123 premium case bar. Boldı, boldı, open case onday qılamız ǵoy. Open case premiumǵa. Ha, bir proba boladı da, ya. Kóreyik. Dostoynıy zatlar kelgen be, áytewir. 12-sinde kelmeydi me da? Уже keldi me ele? Premium, premium yashik. Premium, premium qayda? Yashikke. Az, братан. Bas. Удачи. Premium qayda? Чё там? Salam aleykum. Abdar, ne qılıp atırsıń? Otırman. Salam, salam. Pryamoyda emessen be? Pryamoyda ǵoy. Sonday ma? Bar. Ya, baǵana salǵan UC-ge bılay eplep túsirdim á mına kaskanı. Qáne? Inferno ma? Awa, awa. Má, ońǵasın. Ya, zorǵa, endi, 12 mıń, endi. UC-ǵa túsken joq edi aldınnan. Endi boldı ǵoy. Awa, UC-diń berekeligin al. Men bári, sen bári dep ediń. Ya, kerek zattıń bárin al, ana ryukzagin hám alıwım kerek edi, onı hám aldım mine. Qáne, qaysısı? Mınaw ma? Basqa on bes. Arqada, awa, arqada taǵıp turǵan. Usı ma? Onı hám alıp berdi ǵoy. Ya, kaskanı óltirsem boladı. Materialdan ayamay berdim. Materialdan ayamay berdi ma dedim, jeti material jıynalıp qaldı házir. E, bar. Barın keldim, ay. Bir talay zat alıp qaldım. Biraq sonda awısıp qaldı bir 2000 UC-ge shamalas. Sen qayaqta qalay jasap júrdińiz be? Premium yashik kelmegenshe, bratan, ya? Awa, awa, уже boladı. Sen уже oynap hám úlgerip atırsań ǵoy, ashıp hám úlgerdiń, bratan. Awa, o, iship hám úlgerdim, oynap hám úlgerdim. Bári zatqa úlgerdim. Sol oyın, frag bola ma eken dep, sol awa, awa, bratan, уже ashıp atırman. Mına jaqta turıp júrgenmen, men mıyaqtan ekinshi akkaunt penen asha beremen. Anday nastroykalar aladı. Bolıp tartıp jiberseń onnan srazı. Mıyaqtanman ǵoy, sen mıyaqqa taslayshı, bratan, men mıyaqta emespen ǵoy. Men tartıp taslayman mıyaqqa. Ananı bileseń ba? Lobby turǵan waqıttaǵı. Boldı, boldı. Akkaunt bileseń ba? He? Lobbyde turǵanda ekinshi akkaunt boladı ǵoy. Bratan, shaqıradı. Ya, bля, onı bilmeymen ǵoy, sonı, bля, arı-beri sol запрос taslasam ba eken dep oylap qoyaman, ana наблюдение. Neshe adam bar. Biraq men waqıtta hesh kim shaqırıp atqan joqpan, jeke, ana chattaǵılar qáte túsinbesin. Joq, men hesh kim shaqırǵan joq. Dilmurat, qalay, densawlıǵıń jaqsı ma? Adam ózine kirip atır ǵoy. Yaqshı, assalawma áleykum. Salamatsızlar ma? Чё там? Shúkir, shúkir. Kaspi qalay, Kaspi? Inferno qalay, Dilmurat, Inferno qalay? Oń, bazar. Sosın. Usı jigit biledi-aw, men túsire almay júrgenimdi, ne? Hár túrli taktika qılıp deyseń. Shaxrizat, aytshı, bizde shapkınmen júre bereyik te. Ya, oda da bar Inferno. Ne bar? Yoq, ne bar, bizde kórdim. A, bar eken ǵoy, e, bar. Soǵan, onda juqqan ǵoy. Ǵoy, если чё, ǵoy. Meniki bayaǵıda túsip edi ǵoy. Tamam. 20 mıń UCǵa shamalas ketti ǵoy buǵan. Молодец. Bazar. Красавчик. Tosın, tosın. Jańa Miyram oynadıq pa? Topqa kirip, kim aqıl paylasında. Awa. Ha? Jańa Miyram oynadıq pa? Erangel aǵańız. A, Erangel ma? Awa, zona tez júredi ǵoy. Tak. Salam. Boldı, boldı. Onda tarqalıp turayıq, ashıp jiber onda. Boldı, bratan. Boldı. Ádipler ol YouTube'da ma? Awa, YouTube'da. Bira. Awa, awa. Boldı. Уже ashtım. Eki-úsh kún boldı oynap alǵanǵa. Al, ajıraldım men. Aha, boldı, bratan. Удачи. Уже ashıldı. Ege, короче, men layk kórmeppen sizlerden. Mine, 116 laykti qap kettik ǵoy. Не стоит па или стрим? Или qáteshilikler bar ma? Aytıń, давайте, jeke. Sizlerdiń oylarıńızdı men túni menen uyqılay almay montaj jaqpan. Strimde bolıp atqan effektlerdiń anday oyınlarıńızdı. Pagani qaqqasham jeke qatırasızlar. Pagani вообще просто YouTube'ke túsedi. Jeke, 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 давайте laykti gúmbirleteyik te. Mına 150 layk qılayıq, хотя, jeke. Rekke shıǵamız ǵoy. Bilesizler ǵoy, qáytip layk basıw kerek ekenin. Qıyın emes ǵoy. Ekinshi, úshinshi akkauntlarımız bar ǵoy, jeke. Urma? Urıp, urıp taslayıq bir. 300. Ayttım ǵoy, jeke, men keshe sózimde turaman, jeke, короче. Если 500 dep bedim, 1000 dep bedim. Если, jeke, bárińiz birigip, óytip, búytip, áytewir, hámmeńiz bar bilgenińizdi isleseńizler, если 1000 layk jıynaǵan kúnim men kamera ashaman. Veb kamera qosaman. Бесплатный ǵoy, jeke. Kettik, 120 ma? Usına bar kúshimiz benen bir birigip, какой-то 150 qılıp taslayıq. Aston Martinǵa jeton ba? 2 millionnan, jeke. 2 million som. A tak, men ashıp qoyıppan, tayarlap qoyıppan, jeke. Давайте, birigeyik qáne. Tak. 200 emes, sizlerdiń qolıńızdan keletin zat. 150 qılayıq qáne. Erangel kartası уже настройкаlanǵan. Qanday? Turnirskiy, ya? Let's go. 120 ma, sonı 150 qılamız. Isenbey tursızlar ǵoy, a? Az. Tak. Tak. Logotip tawıp keteyin. 123 qoy, kettik, 150. Biziń Jeki Chanlar ayırıw kerek qoy. 126. Men lobby ashıp qoyam, ashıp qoyıppan уже, просто так sizlerge kórseteyin dedim. Mine, давайте bolıń dep. Mına. O, hámme full bir ketim gezi keldi ǵoy, jeke. 128. Raxmet, Amerikan. 128. E, basqa jaqtan qay jerimiz kem, jeke? Waqıttı kóplep. Kóbirek match oynaymız ǵoy. Lut kóp ǵoy, lut. Ne isteysizler waqıttıń bárin? Kirgen úyińizden M416-nı kirgen úyińizden alıp shıǵıp alasızlar ma? Kirgen úyińizden любой bir qolıńa túsetin, mınaw, нормальный оружие qolıńızǵa túsip atır ǵoy, jeke. Úyge kirseńizler, áytewir, orужие turıptı ǵoy sizlerdi kútip. Давайте meni usta, meni at dep. Meni oyna dep. Lut degen kóp emes pe? Lut degen úsh ese, jeke. Epa, 156. Kettik. A, 156, 136. 150 qılamız qáne. Сразу, сразу, jeke. Yaq, bári PPJ. Bári pistolet qılıp taslayın ba, jeke? Erangel kartası, sizler jaqsı kórgen Erangel kartası, 137. 141. 150 qılayıq qáne. Toǵız layk qaldı, jeke, toǵız layk. Segiz qaldı. Jeti qaldı. Jetewi qaldı. Sonshasın etip berdińler da. Davay, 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 azǵantay qaldı. Altaw qaldı. Tak, altaw. Tórtew qaldı. Ебать, jeke. Mine ǵoy birlik degen, ya? Mine ǵoy. Birigip atırsızlar ǵoy. Sonday birigip turıńsa, jeke. Máselen, давайте reyd degen gezde men sizlerge isenemen ǵoy, kimge isenemen basqa? Úshew qaldı. Máselen, bir jaqta strimdi jaǵıp taslaw kerek momentler boladı. Birew qaldı. A tak, men jazıp tayarlap qoyayın. Tak. Waqıtqa qaramay, сразу bolıp ketemiz, ya? Mında, kettik. Kelistik. От души, поддержка ushın, jeke. Raxmet, layk basıp qollap atqanıńızǵa, jeke. Sizler bolmasa ne isteymen men? Sizler ushın ǵoy bári. Kire beremiz qáne. Erangel, Erangel, sizler jaqsı kórgen. Bári jaqsı. Mınday 26 igrok. Bunda 00-ge qansha boladı sonda bizde? 9 minut, ya? 9 minut degen menen tolsaq kete beremiz. 8 qoyıp ketemiz. 33, 37. 49, 55. Ебать. 59. E, layktan sóytip basıńshı, jege, ne mınaw, 65. A, jege. 69. Qaldıń, bratan, qaldıń. 73. 87. Wow, bilmeymen. Tak, eplep alayıq, jege. Tak. Ele 6 minut bar, ну, degen menen 90 igrok. Epa, 92. Ne bolıp ketti? Assalawma áleykum boldı ǵoy. 93. 97. Epa, Qaraqalpaqstan degen ǵoy mınaw, Qaraqalpaqstan ǵoy mınaw. Прям tek Qaraqalpaqstannan sóyleymiz dep baslay beremiz ǵoy, ya? 100. Boldı, kettik. Hesh kim kek ete almayman da men. Kek etpeymen de ǵoy. Tak, boldı. Удачи bárińizge. Eba, sóytip layk bassańız eken, ya? Tak. Все те луки, что вокруг, банда собирает в лук. На атаках ставит блок, на бандитов жмёт курок. Я тот, кто ходит наперёд, и мне не важен твой урок. Слушать много я устал. Рикимару ма? Qalay? Sonıń kollekciyasında qosıp qoyıptı. Keshe urlap aldım. Так. Удачи. Так. Банда залетает в банк, на лице колготки. Со мной моя банда, мы проспали тренировки. Мы летаем, кружимся, нагоняем ужасы, пацы, хватит. закружится, Вавилон разрушится. Я тебе не сука, тут не пищу. Буду пока дышу, я тебе семью. Мне бы разобраться со своей crew. Но годы забирают даже на старт. Простите за зло, простите за мат. Первая встреча, добрый обряд. Вовсе не значит, что я твой брат. Boldı. Match qaraymız. Так. Sonday adam. Qaydam, qaydam? Shoxa, bilmeymen. Shoxa degen joq sen ba? Jamatshı shıǵıp. Óziń ba? Так, nice. Ну, yaqshı. Samolyot mıyaqtan ushtı, bılay qarap ushıp kelgen qalay ketti? Al, mıyalta. Maǵan mıyalta jaqtı. Kizaro. Zarbar ne jerde? Price, Kizaro ketip aw deymen. Assalawma áleykum, balaslar, házir. Price. Kizaro, Kizaro. Gulnoza deydi. Nege qızlar kóp degen sayın qızlardıń atın jazıp bermeń, yadta ǵoy. Candy Girl, Murmur, Pish Pish, bul jaqta Shamshet penen Psichi bir zat degen joq. Piyshenbay ma? Jumabay da. Oy! Candy! Rice tárepinen. Candy Girl, minus. Sunny Girl, knock. Ush, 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 ush. Gel be, qızlar, salam. Salam. Pish, pish. Так. E, Kizaro bir turmaytın aytaman men. Rice. Alo, naga, naga, kim qalay oynadı? Qaysı? Úsh bes, Rice. Rice bir jerden urıp atır ǵoy. Sane. Mol jaqsı keldi, a? Rice tárepke. Sane kórip turıpsız ǵoy, a? Ne qayın dep eń qaralǵan? Rice. Keyin lobbiǵa shaqır. Bileseń ǵoy óziń. Kizaro! Murmur tárepinen. Rice тоже knock. Прямой. Predator igrokları kelip qaldı. Kizaro. Dilnaza. Amir. O, вообще basqa jaqta ǵoy. Olar ne isteydi? Farmda joq. Oyın kóriń. Kóremiz, kóremiz. Так, 23,74 igrok. Nice. Tóresiń ba, adam? Ne ketti? qoyadı. Tak, the coffin, toys, it's toys, toys degen kóp, ay, o. Mına jaqtan, ya? Isko, respekt, yurok, kartal, sardar, krasi. Men sizlerge kelmeń dep edim ǵoy, 95. Amirxan. Vision. GKK. E, вообще gápke túsinbeytin balalar eken bular, a? Shingali. Tak, biz sizlerge bul oyınlardı mına jaqtan kórsetkimiz kelip turıptı. Esengali. Ceza. Уже eki kill Avian hám de Ceza esabında. 69 menen Ceza alaptı. Поддержка menen jaqsı oyın kórsetiw kerek, degen menen qarsılasta da ańsat jawıp taslaytınday. Yuroklar emes, bul Insiya Sport. O. Esengali. Esengali. Ceza alıp, Avian Ceza alıp. User. Dake. Hunterler. Insiya Sport. Ceza уже kirip bardı. Avian. Kazamba. Ceza. Oy, Ceza lak. Avian istep atır bul jaǵdayda. Ceza laftan lak. Sebebi bul jerde jaqsı jaylasqan edi. Insiya Sport. Tak. 69 тоже. Aveno hám de 69. Insiya Sport dep qarasaq. 69 Dakeni. Noklıda. Dake qayda ózi? A, bunıń sózi что? Usa. Nok. Kazanbasta nok. 69. Esengali. Birge bir, eń aqırǵı úmitler eki komandanıń da. Úmitker igroklar, eki komanda hám Kazanbas, bul jaqta 69 nok, eń baslı igroklar nok jaǵdayda. Hám de tiri Esengali, hám de Aveno. 18 komanda, 53 igrok. Komandalıq oyınlar, ya. Eki komanda hám turǵızıp alıp úlgerdi. Shans. Ну, endi eki, ekige eki shaması. Kóremiz, eń qızıq momentler. Oy. Bir-birin sógip te, лишний zat ta bolıwı múmkin bunday jaǵdayda. Nege boladı? Sebebi bir-birin kótere alatınday jaǵdayda emes bul komandalarımız. Men soqqan jaǵdayda. Sebebi barın berip oynap atırıptı. Hesh kim utılaman dep kirmeydi. Utaman dep kiredi ǵoy. Aveno, давай. Esengali. Nok, Kazanbas. 69. Jack. Raxmet. Xanterler de kambek desek te boladı, ya. 2 ke 4 jerden. No, 4 ke 4 jerden 2 4 bolıp qalıp qoydı Xanterler. No, esledi. Úmit aqladı. Albion. Qanday jaǵday kúzetiliwi múmkin? Sebebi bar igroklarımız bir ǵana qáte bul zat sheship jiberedi. 16 komanda sheshti. Exit dep tur. Everest, Exit, Delpan. Lokele. Azizbek. NKS. Ну, qay jerde kórsetken shıqsın sizge? Давайте, qaysı komanda bar, jege, sizler kórip. Kim ushın jorańız bar ma bul jerde? Qaysı komandada oynaysızlar ele? Tribuna, Dim, Barbi, 4-3 deydi. Egze. Iye, qaraqalpaqlardıń sulıw oyınları. Смело kórsete aladı sizlerge. Dep tur, qaraqalpaqtıń oqıwı. Mına qaraqalpaq. Qaraqalpaq. Aha. Qaraqalpaq degen tawsılmaydı. Jetedi. Everest. Minus. Dep tur. Everest. Dep tur. Egze. Everest bak. Egze. Tórtinshi komanda oyın. Tak. Kafein. Garbi. Aha. Noto Adventure. Tak, kapitan. Amirxan Mutyanov. Oy, bizde mına jaqta ǵoy oyın kókesi. Ice. Mutyanov. Tak, oy, úlgere almay qaldıq pa? Macho. Macho, áje, labele. Tak. Silvanus Caption Legenda. Aha. Eger mına jerde óship janıp turǵan menen, bul ólgen igroklarımız, minus bolǵan igroklarımız. White. 69, Avera. Farik. Hay. Rayza. Avera. Oy. Macho. Oy. 69. Rayza. Oy, 69, ne islep tasladı bu? Ey, чуть-чуть qaldı. Adept Drill. Ne islep tasladı? Nege aralasasań sen? Sulıw oyınǵa. Kofein. Bunı da Deep Drill házir minus qıladı. Sebebi kórinedi da. Farik. Bes kill, eba. Deep Drill ne istep atır jáne? Joq qoy, boldı. Orlay berme. Ne bolıp atır, CSGO oynap qoyayın. A, ничего. Miras Orazımbetov, túsinbedim men. Madara. Барби. Трибуна. Мумия. То есть. Azizbek. Qarekeń. Eba, ortada aldıńlar ǵoy. Eba, mınań bári qaraqalpaq. NATO Avenger. Zonaǵa kiriw. Bolıp, qıyın. Turisttiń otırǵan jeri. Mine. Ryzen, Vision igrogı. Oq, nátiyje kórsetken Vision. Jeti komanda. Jetinshi, jetinshi, toǵızınshı, 21-shi. Madar. Ебать, Deep Drill. Jaqsı, Jimmer. Ele tiri. То есть. Bar eken. Ryzen tárepi. Granata shuwa. Deep Drill tárepinen. Вот так. Deep Drill. Dem ala almay ma ekenseń? Dem almaysań ba? Ha, tak. Bas rollerde Deep Drill tur, tak. Ay, kettiń-aw. Прям jatasań usı jerge. Gun, Polar, NATO Avenger. Twist. Крыса deydi. Ебать, mınanıń ishinde jeke, kitte kózge kórinseńizler. Прям qulatatuǵın igrok qoy mınanıń bári. Basıńızdı kótere almaysızlar. 17-shi. Besinshi komanda igrokları. Jaq, madar. Райзер. Etti. Да, boldı, чисто. Twist. Райзер, bes kill. Minus. E, kim топ-1 aldı sonda? Bári ólip ketti me, ne bolıp ketti? Vision, a. Так. Rusa, Raiden, Twist, Kuka, Strike, Vision, igrok Ryzennan 4x. Bes kill, топ-1. Top 3-te Everest, Exetel, altı kill, Deep Drill, altı kill, Deep Drilldan, Deep Drilldan. До конца qıynap keldi igroklar. Avenger, Pola, Miranbek top, altı kill. Parka Madara, úsh kill, Qarekeń Jandar, Konor Azizbek, altı kill, Bunar Kökesh, Mumiya Barbi, úsh kill. Okele, Major, Mafiya, Farik, Farik, bes kill. Ol da jaqsı oynadı, ya, Farik ta. Max Kayfshın, Legenda Silvanus, nol kill. Qayda Silvanus top degen? Kill joq qoy даже. Oveli, Ájam, Muken, Macho. Bes kill. Tezala. Avian, 69. 69 men Avianov masqara oynap qoydı. 10 kill. Az bolsa hám kerekli jerlerde aldı killdi. Point, Shamshet, Gitti, Piyshembay. Altı kill. Amerikan, Royce, Kizara. Úsh kill. Jaqsı, Ice, Ponchik, tórt kill. Tilsiz shıqpaytın Ice, qaraqalpaqlar. Bes kill. Asılbek, Strach, Bra, не нахуй. Úsh kill. Táke, Seysengali. Toǵız kill. Shamshet, Zapoza, Tuition. Nol. Kartal, Alfa, Sardar, Hasin. Úsh kill. Miron, Pencil, Ninja, Dáwlet, nol. Jandar, L, Yamaza, Isko, bir kill. Push, Sani, Mormor, Kandi, bir. Shoxa, Paton, Rish, Six, Uerla, nol kill. Bawırjan, Ilham, Kenza, Sensei, bir. Smit, Lozer, Guliman, Bekanov, Family, nol kill. 25-orında qalıp ketken. Vision igrokları, bes kill. Rising. Sol. Ins Usa, eń kóp kill alǵan igrok. Ins eSport igrokı. Nutrel, Nuter, toǵız, что там, quwatsıń sen? Так, Madara. PSS. Eń jaqsı igrok. Eń aqırǵı kill iyesi joq, sebebi zonada ólip ketti. Eva. Da, tayın, tayın bolǵanday boldı. No. Kettik, jeke, 500 laykta start. Keyingi match 500 layk. Davay, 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 davay. Ha, 500 layk sar. Oynap aytam, jege. Qaydaǵı? Ket. Soǵan hám jetermiz, ya? Ya, ne boldı? Sıylamız. Kettik. Короче, ne oynaymız? Miramar ma? Let's go. Erteń qayda? Strim óshirmesem erteń boladı, ya? Go, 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 go. Jańa kelip layk basıp otırıq, qáne. Házir ashıp beremen. Eń aldınsha kete beremiz. Tak. Dawısım bar. Bári jaqsı. Короче, ana jege, мировой reytingte kóriniw ushın sizler 65 degen ID turǵan klanǵa qosılıp qoysańızlar boladı. Qosılıp qoyıń, ya. Tak. Segiz igrok bolsa boladı ekenbiz. Kettik onda. Keyingi match. Oynap aytam, 500 emes. Erangel boldı ma? Miramar endi. Go. Tayın emes, uqsaysızlar ǵoy. Qılayın ba? Toqtasam ba eken dep. Jáne karta qıl degen zat ǵo. Eba, tak. Tak, men a tak ashatın jeke lobby. Musa siz, qatırasızlar. Qatırasız. Ashıp qoyıppan, jeke. Erangel emes, Miramar emes pa? Jańa ǵoy, Erangel oynaǵanbız. Gaz. Ya, kórinbey ma, jeke? Короче, mında. Eba, Erlan kirdi. Kim kóredi eken sonı? Kórine me eken dep qarap otır edim ǵoy. Kettik. Erlan, молодец, ya. Eba, kóz 663, 57 one. Cheater sportsmen eken da ǵoy. Tak, rak, neshe? Tórtinshi match. Miramar. Katta zat kórdi, ya, sa. 663, 57 one. 663, 57 one. Parol. Tak. Neshe? Negizi mınanday lik kóp ketedi ǵoy bizden jigitler. Boldı. Tak. Nege aytmadıń dep, top. Zat aytayın. Aytpayman, onı nege aytıwım kerek? Qaraqalpaqlardıń kótin ayırdıq deydi, komanda nege aytıwım kerek? Ne qılıp júrsiz? Kórmey qaldım da, emes, shıǵarıp jibereyin dedim. Sizlerge nege aytıwım kerek men, oybu? Kórsetpeymen onı. Даже kirmeysizler hám. Ulan men umıtıp kete beretin chumoman ba, qalay? Tapqan ekensizler, á? Qolıńızǵa ne kelse, sonı aytıp-aytıp umıtıp kete beredi dep oylaysızlar ma? Házir sonı tawıp alıp turıp qoyıp beremen strimge, odan keyin hár qaysısı bizlerdiń qaraqalpaqtıń balaları, hár qaysısı tawıp alıp kótińizdi ayıradı odan keyin. Sol ushın лучше jaqınlamań. Sonsha oynap, oynap, bir márte top oynay ala qoyǵan eken. Evet. Ótkende bir márte sonday top berdi. Kórseteyin kózlerińizge. Уже 66 игрок. Tórtkúldiń balaları ǵoy. Kek. Brat, qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Men Diyaspan ǵoy, tanıdıń ba? Ótkende Samarqandtan через UC alıp turdım ǵoy ózińnen. Jáne bir RP kerek bolıp atır. Tak. Ya, kiremiz. 663, 57 bolǵan. Da. Все те лучшие, что вокруг, банда собирает в лук. На атаках ставит блок, на бандитов жмёт курок. Я тот, кто ходит наперёд, и мне не важен твой урок. Слушать много я устал, панда умней по годам. Панда много что сумел, хейтер мутит беспредел. Это кто такой простой, что при встрече побледнел? На короне ваш пахан, твои суки тут нал. Я стреляю из воздушки и иду по головам. Панда залетает в банк, на лице колготки. Со мной моя банда, мы проспали тренировки. Мы летаем, кружимся, нагоняем ужасы. Пацы, хватит тужиться, Вавилон разрушится. Я натяну, я тебе не сука, тут не пищу. Буду, пока дышу, греть бы семью. Мне бы разобраться со своей crew. Годы забирают даже на старт. Простите за зло, простите за мат. Первая встреча, добрый обряд. Вовсе не значит, что я твой брат. Tell me pretty lies, look me. Kettik, kettik, nege? Tak, neshe? Úshinshi barayıq. Yeah, bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel. She put her foot to the pedal. It'll take a whole lot for me to settle. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel. She put her foot to the pedal. It'll take a whole lot for me to settle. Yeah, said my happiness is all of your misery. I put good dick all in my kidneys. This small gel don't. Дождь на тебе, словно небо в слезах. Я живу, как во сне, снова вижу тебя. Имя твоё на губах замерло. Далеко, далеко, я прощаюсь с тобой лишь до утра. До утра. Я коснусь тебя лишь до утра. До утра. Снова ты и я лишь до утра. Лишь до утра. Эй. А ты помнишь, как летали над горами? А ты помнишь, как любовь кушали руками? Как вино розе пили и смеялись? Нам казалось, что мы в мире, где только радость и вечность, и солнце, и розы, и нежность, и всё для любви. А когда нас будил первый луч света, ты говорила: «Последнее лето». Сердце 1 minut qaldı. Так дрожало тогда. Я хотел всё отдать, ты хотела мечтать. Имя твоё снова сводит с ума. Далеко, далеко я плыву в облаках лишь до утра. До утра. Я коснусь тебя лишь до утра. Kettik al. До утра. Miramar kartası. Ты и я лишь до утра. Лишь до утра. Эй. Лишь до утра. До утра. Так. Я коснусь тебя лишь до утра. До утра. Снова ты и я лишь до утра. Лишь до утра. Ну, baslandı. You're not playing, but you tell me pretty at all. And you've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, but they ain't even there. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care. 'Cause I'm so fucking scared. I'm only a fool for you. And maybe you're too good for me. fucking care. I don't fucking care. I don't fucking care. Won't you tell me pretty lies? Look me in my face. Tell me that you love me even though it's fucking fake. I don't fucking care at all. And you've been out all night. I don't know where you've been. You're probably getting fucked. You're probably getting head. I don't fucking care at all. 'Cause I have hella feelings for you. I'm only a fool for you. And maybe you're too good for me. I'm only a fool for you. But I don't fucking care. I don't fucking care. I don't fucking care. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Улетай, улетай, ты улетай, улетай, я-я. Улетай, улетай, я. Осень ворвалась безумными ветрами, проливными дождями, холодными днями, бессонными ночами, жёлтыми листьями, странными мыслями, в поисках истины. Вопросы, как выстрелы, а в одиночестве свобода-то кончится. Лишь только небо одно пусть обо мне заботится. Рушить и строить, пусть со мной никто не спорит. Через смерть к жизни, и меня не остановишь. На меня смотришь, а в глазах холод. Со мной быть хочешь, но тебя держит голод. Ищешь повод, но меня не удержать. Я свободен, как птица, я рождён летать. Меня трудно понять, меня трудно забыть, меня трудно терять, меня трудно любить. Я теряю тебя опять и опять, за тебя, за любовь я готов всё на свете отдать. Один шаг от потерь. Верю я, ты тоже верь. Пусть круги день уйдёт печаль, придёт весна, уйдёт февраль. Мне не жаль, ничего не жаль. Полный газ и полпедали. Прям стоп, стоп, печаль, улетай. Может быть, мне кто-нибудь скажет о том, что я не прав, о том, что я живу в иллюзиях, живу в снах, преодолевая страх, преодолевая боль. Еле дышу, еле живу, сердце бьётся мной, стой. shıqpay qalıptı ǵoy. Usınday aytıp turıń, ya. Men sóylemey qalmay otırmayman, jeke. Mına ne zat mına, Mutyanov? Óltirgen eken da, dáw dep jatsa. Kóplep kisige balda oynaytın kiyim kiygizip qoyǵanday ǵoy. Amen. What a great person. Yaǵ, qayda uyıqlayman? Mikrofon shıqqan ǵoy. Men sóylep otırıppan ǵoy. Yaǵ. Pencil bolǵan jerin uqsaydı. Tak. A, Vena. E, qalay mına bes shaq. В общем. Izlewde, ya. Biraq bir adam qasında ekenin bilgen joq ol. Indiyskiy kino bolıp atır mına jaǵı. Veno, eba. Veno bot dep atırsań. Если taba almasam botsıń. Seza ketti ǵoy qańǵırıp. A, Veno bir zattıń iyisin sezip tur, что-то. Ornına jaqsı isleytuǵın uqsaydı. 69-da Toshiba. Uaa, óldiń. Pencil, jawıp ketseń, молодец deymen. Sen fightın alıp kórsem eger, Pencil, sen usı jerde alıp ketseń, если. Oy, minus. Точно alıp beremen. Sonday. Granatası qalay-qalay keldi? Granatası qalay-qalay keldi? Tak. Smoker ma? Smoker ayttı, boldı. 86, yes. Vision igroklar. Что-то jaman ketip baratır. Visionnan nátiyje bar. Durıs kóretin sıyaqtımız. Islam. Temaza. Aspannan sekirip tústi ǵoy. Mumya. E, sonday ma? Ne boldı? Dáwlet. Tak. Aferin, что там, nege atıp atır? 609. Knock. Siyasat. 69. Qurbanlıqqa qaldı. Qurbanlıq qılatuǵın waqıt kelgen uqsaydı. Nechemba, ájire, bola bere, 13:37 deyip tur eken. Dáwlet. Biraq bolsa. Oy, что там? Qalay jarılıp túsedi? Dáwlet. Beka. Beka. Jaza, qaraqalpaq. Aferin. Sanchez. Islamdı kórdi. Aveno. Piysenbay. Komanda bası. Jaza. Azanǵı trenirovka ma, túngi trenirovka, solay. Shit. Barlıǵı zona sırtında júgiriwde. Keyin awzı aydaytın bolsań aydadı. Aveno úlgerdi. Eba. Dáwlet bul jerde. Dáwlet qaraǵan joq. Piysenbay biledi. Amen. Islam kórip turmız. Nice, Lovere. S gruppa. Jalpaq. Всё. Realka. Everest. Jep tur ya. 14 kill. Молодец. Ловили. Islam Shamshet Biyshembay. Что за враг уже? Islam Biyshembay, походу. Biyshembaydıń teammate qayda? Islam yaz. Uzaladı. Boldı ǵoy, minus qoy, kúyip túsedi. Lobere. Tak. Joq. Jep tur al. Eba. Eba, qalay uslap qaldı, deyip tur ey. Ne alǵan? Слушай, топ-1. Ne boldı? Eń aqırǵı kerek zonada ólip kete berdi ǵoy. Ay, usılar qosıp qoyıp oynap qaldı jeti. Yaqshı, qosıp turırsın. Everest, Egja, Delpan, Diptrial. 18 kill, топ-1. Murat Esport. Rakuza, Ryzen, Rusa, Vision igrokları 5 kill, топ-2-de. Kungrad, Tuman, Biyshembay, 2 kill menen топ-3-te. Loveli, Ajer, Kenov, Macho. 5 kill. Islam, Gold, Iti, Dador. 4 kill. Snomi, Neo, Oscar, Ice. 12 kill, top bolıptı. Jaqsı. Jaqsı oynaylar. Xanteler. 7 kill. Lizo, Dáwlet, Lumiya, Pochik, 2 kill. Beka, Jantaq, 0. Tembaza, Beka, 3 kill. Mirxan, Loveli, Shımbay, 0. Krash, Islam, Shımbay, 4 kill. Morpis, Pishka, Esani, 0. Nato, Kola, Narkon, 1. Ilham, Pro, Pencil, 0. Madara, Sasuke, Tribunal, Shahriyar, 0. Ilyas, Erlan, Bonza, Erlan, 3 kill. Grot, Feniks, Bayram, 0. Region, Rembo, Shahrizat, Kayfari, Diyar, Qaraqalpaq, 2 kill. Ne нахуй deydi, 0. Wallace, Percival, Sema, 0. Qurjal, 0. Barbi, Qarekeń, Durdı, Sheyx, 1 kill. Strak, Toksik degen, Fijer, 0. Twist, John, 0. Everest, Egza, Delpan, Diptrial, 18 kill. Házirgi oyınımızdıń топ-1. Топ-1 alǵan igroklar. Diptrial eń kóp kill igrok, Cezalaf eń jaqsı igrok deymen saǵan. Eń aqırǵı kill nesi joq, sebebi zonada ólip ketti. Boldı. Kettik pe, jege? Ne oynaymız endi? Barmız ba? Чё там, Qaraqalpaqstan? Qaraqalpaqstan, barmız ba? Eba. Короче, Meyram oynadıq. Endi Erangel. Layk basıp al, layk basıp otırayıq, jeke. Bir layk basıń, ákejanlar. Full like. Layk bas, Syapka shamayt. Layk baspaǵan azanmen ólip ketken. Qız taslap ketken. Jeke, men jaman qarǵayman bar ǵoy. Urıssańızlar boladı. Oqıy beriń. Tak, házir. Erangel ǵoy. A, men, короче, lobby kartanı tawsıp qoyǵan eken. Lobby kartanı tawsıp qoyıptı. Karta alıp jibereyin. Tak, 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 tak. Tezleteyik pa? Tek, davay. 200 layk ura alamız ba búgin? Házir karta alıp. Tak, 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 tak. Ha, boldı. Taptım. Aldım kartanı. Yolani joq. Yolani qalay? Sizler birew emessizler ǵoy. Kópsizler ǵoy. Kettik, kettik, 180 layk, jeke, men уже. 60, tak. Bunday. Уже ashtım, jeke. Mında, mında, qarań, ashıp atqan. Mına ashıp qoyayın, á? Islep atqanımdı kóresizler ǵoy. Jańa oyındı bayqadıńlar ma? Tek anday. Úshinshi uroven kaska, úshinshi uroven bronya. Tek sonday, ya? Qaraǵan bolsańız. Ya, mına jaqta basqasha, mına jaqta basqasha eken. Zona janında isleytuǵın boldım. Kettik. Yaǵnıy. Zona tez, biraq, ну, zona janında isleydi ǵoy. Oy, 183, eba, 183 urarım. Kettik. Frag. Mınaw besinshi match, ya? Parol bir, постоянно bar parol. Так. Hello and welcome. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से BGIS 2023 losers bracket. Давайте ket. Shkola. Respekt, Sardar, Gardal, Simple, Aroma. Gel. Oo. Tamasha, mına jaqta ǵoy. Nesi? Oq atsa. Georgopol Island degen zat pa? Mına Aveno. Siyasa. Siyasanı uyqıdan qaldırdıq. Sawdadan qaldırdıq. Aa, Siyasa. Ya, qalay Siyasa? Ne boldı? Ne boldı? Ilyas, Aziko, Gonzo, Erlan. Nege? Kóresin. Degen bir qátelerde juwap kútiwimizge boladı. Aziko, Akam, Nok. 89. Erlan. Murat Esport, úshler teń, úshke úsh. Gonzo, Erlan, Ilyas, Tezalaf, 69, Aveno. Aveno Nok, Gonzo, soqqı aldı. Payda Murat Esport esabına sheshileyin turıptı. 69 hám de Tezalaf. Áste jılıstı. Oldı tárepke qaray. Ilyas hám de Erlan. Oa, jáne Murat Esportta Nok qabıllap aldı ózine. Oa, Tezalaf astına qaldı. Eba. Tek Gonzo ǵana qaldı. A, mına jaqta тоже Tezalaf pa? Birge bar. Yaq. Ilyas tozıladı. Gonzo esapta úsh kill. Sulıw oyın. Raxmet. Mıyaqta тоже eken, Murat Esport ta bar. Everest. Spectator. Smoker, Esengali, Ponchik, Elham, Mirxan. Piyshembay тоже. Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan, это Pochinki da. Shımbay. Respekt, respekt, игрокlar общагада. Ice, Snowme, Oscar. Miltada jaylasıwda. Mına jaqta KF, Official игрокlar, Smoker, Mutyanov, Esengali. Ponchik, Severnyda. Kim menen kim gezlesiwi múmkin? Tek Murat Esport ózleri menen ózleri gezlesiwi múmkin ba? Dealpa. Háreket etiw kerek. Assalawma aleykum, wa aleykum assalam. Assalawma aleykum, jigit. Jáne bola ma? Qaydam endi? Saat просто 9-ǵa. Men anday qılsam qalay boladı? Há? Usına, sóytip. Ya, mına jerde qatıp atır endi. Házir urlaymız. Qayda endi? Saat 1:40 уже. 10 minuttan, 15 minuttan tawsıldı. Так, дело. Так, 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 так. Islam. Islam. O, biz Pochinkiden kóremiz. Region. Biyshembay. Biyshembay. Yes. Yes. Realman. Jarıldı. Simple. Respekt. Ебать. Masqara ǵoy mınaw. Sardar, simple. Karta. Ебать. Yal. Deyip tur al. Qorazday joq suwda. Ебать. Karta al. Simple. Sardar. Emociya, boy. Плотный руки. The best. Ебать. Qıs, qıs, qıs. Ne jabıldı? No, Everest deyip tur al. Paydasına 11 kill. Вроде чисто olarında. Ещё дроп заказать. Aha. Сука. Toǵız igrok qayda sonda, onıń toǵızdıń barlıǵı? Tak, Predator. Da, Predator bar ǵoy oyında. Madara, Sasuke. Tak. Ponchik. Botinkide. Dayısınıń úyinde júrgende júr ǵoy. Smoker, Ponchik, Muten. Al, mine. Bir-birine shıqsa, tırıs bolatın tomatlarımız. Aha. Úlken nok. Jáne bir nok bar. Egze deyip tur al. Deyip tur al. Jáne basım. Júris sodan. Esengali. Sol. Qasındaǵı qoydı. Oy! Deyip tur ya. Ólip baratır ǵoy, nok bolıp ketip atır ǵoy. Smoker. Smoker, мальчик. Ya. Oy. Smoker. Jaqsı kútip alıp atırıptı. Kóshke barıwda. Deyip tur ya. Aha. Kishkene paydalanıwımız kerek. Ash. Kórdi, hám dep boladı. Rask, rask islep turǵan tek. Tırs, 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 tırs dep. Mine, sezindi. Granata, assalawma áleykum. Boldı. Mańlayına kelip tústi ǵoy. Nice. Úsh тоже. Oy, qızlar tiri, tórt komandanıń ishinde. Nice. Остался. Oynaq. Pish-pishtan. Oscar back. С нами. Murmurda, прикинь, тоже. Nice. С нами. Так. Pish-pish jaqsı kútip ala ma? Poziciya alıwda. Pish-pish. Sunny Girl, Candy, Murmur hám de aldında Everest. Murmur, nok. Qızlardı aylandırıp qoyıp sógip otqan shıǵar Everestti. Tak. Everest jalǵız. Murat Esportta. Qızlar full jetip keldi. Al bul jaqta Sasuke. Madara duo. Qızlar full. Qızlardan top kútemiz be? Jege, поддержка otırayıq qáne. Qızlar, oyınnıń sońında kambek oynay alajaq. Mına jaqta Murmur minus. Átteń. Kandi, Pish-pish, Sani, bular da jetedi. Oy, Sani. Pish-pish. Da, Sani. Da, granata. Yaq, jetpedi. Kandi. Pish-pish. Everest Madara tárepinen. No, endi 3-ke 2. Qızlar ayırıp atır da, 3-ke 2. 12-shi hám de 19-komanda qızlardan úsh dana. Qáne. Madara pish-pish nok bolǵan. Eba, aqırǵı игрок. Ne? Klap boldı, a? Madara, Saniya. Aqırǵı birge bir. Eba, top eki. Top kútip edim. Ошибка Shahriyar turıp mınaw. Madara. Jeti kill. Top один. Tak. Sasuke, Shahriyar, Tribuna, Madara, top jeti. A, jeti kill, top один. 65, Murmur, Kandi, Sandy Girl. Eki kill, top eki. Everest, Alpan, Exit dep tur. Biraz ǵana sulıw oyın kórsetken bizge. Úshinshi orında. Sostav bular. 15 kill, top úsh. Snowme, Neon, Oscar, Back, Ice, úsh kill, top tórtte. Esengaliev, Ponchik, Mutyanov, Smagar. Úsh kill, Predatorlar, bir kill, Shımbay, nol, Ájiyat, Lovel, Islam, altı kill. Gonzo, Aziko, Ilyas, Erlan, bes kill, Kashbek, Kartal, Sardar, Simple, Yaroma, eki kill, Islam, Region, Shımbay, úsh kill, Saliyev, Islam, nol, Mirxan, Kanflay, nol, Toksik, nol, Grot, Bayram, nol, Perseval, nol. Bolǵandaylar eki kill menen 17-orında eken, kayfakta oyın joq. Házirgidey nol kill oyın shıqqan sıyaqlı. Tuwshan, Tuwaris, Tuwshan. Tak, nol. Yamasa nol. Sasuke, Shahriyar, Tribunal, Madara, PSS. Jeti kill, top один. Qızlar eń qızıǵı top ekide. Nichego. Lut kópten ǵoy, короче. Everest altı kill. Eń kóp kill alǵan igrok Everestte. Tak. Besinshi igrok Islam, yaqshı igrok. Madara, eń aqırı kill jasa. Adam top tap qoydı ǵoy, áy. Toptı bermeysizler me, ózi top ekige kelgende? Tak. Livik. Adam az. Adam kóp-aw jeke, просто uyıqlay bereyikshi. 01:57, saat почти 2. Tak, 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 tak. Livik jibereyik. Livik jibereyik dep ózim ketip qalayın. Livik jibermesek bolmaydı. Uyıqlaw kerek edi ǵoy, jeke. 23:57, 01:57 ǵoy, ol sen. E, qalay ol? 23:57. 2 saat pa ol sende? Блядь. Moskvada 2 saat pa edi? 1 saat emes pe? 2 saat, ya? Bále. Бля. Nege? Ne isteymiz sonda? Qatırıp tursızlar. Бля. Livik. Bootcamp jibereyikshi, jeke, bootcamp. Qalay? Qalay, bılay. Bootcamp jibereyik, bootcamp. Ебать, mende joq. Bootcampke qalay, jeke? Yaǵnıy. Bootcampke joq pa? Livik hesh kim oynamaydı bar ǵoy. Qızlar, top 2 almayın ne, oybay, qatırasızlar. TDM de almay atırlar. Bootcamp oynaymız ba, jeke? Livik kelispeydi, aǵa. Bootcampke túsemiz, aǵa, ya, Sanokta. Livik hesh kim oynamaydı deymen, jeke. Kettik, Sanokta. Duo rejimde bootcampke túsemiz hámme, yaqshı ma? Tamam, qoyamız. Sonı alıp berip kórem, qızıq, qızıq qılıp alıp berip háreket etemen, jeke. Kettik, Sanokta. Livik deydi, qanday? Kettik, bootcamp oynay bereyik. Tak. Вообще sen. Если bootcampke bermey qalsa zonanı, óldińler. Прям. Tak. Mında ashıptım, ya, jeke. Короче. Mında ashıptım. Kórinip tur ma? Bootcamp. Оружие nege jetpeydi? Nastroykalanǵan lobbide oynap atırsızlar ǵoy. Qayaqta problemalar tawasızlar, ey? Kettik. Kettik. Qanday? 701 89 43. Start azǵantay qoyaman, á? Duo rejimde boladı. Qasıńızǵa bir поддержка alasızlar adam. Waqıt aqsha azǵantay. Nazar alıp ketsek, otıra beriń, jeke. Kóterip ketse doslar ǵoy, ya. Tak. Tak. Todayam. Todayam, todayam, todayam. Qoy. Al. Так, bes igrok. Todayım, jeke. Tak. Team match, let's go. Murmur. Eba. Eba. Молодец. Прямо. Альфа. Dúysenbay. Альфа. Normal. Tirik eken. Aziko. Oynaqlama, dedi ǵoy. Kiyar. Murma. Güzel. Güzel. Tak. Rumor, Region, Aziko, Shimbay, Zira, Killer, Cancel. Team match, let's go. Balalar, kelisip alsa. M24 dep aytqan joqpan ǵoy. Endi. Eba. Oy, eba. Bilgenin islep atır. Bilgen. Persiya. Ya. Eba. Yes. Qoya. Assalawma áleykum. Eba. Jege, boldı. Qayttan deydi, qapırasızlar, á? Boldı, boldı, jege. От души поддержка bolıwıń zor boldı. Erteń kóriskenshe. Saat 2:30 boldı, bak, 2:30 boldı. Raxmet bársheńizge. Так, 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 так. Goodbye. Bye bye. Kóriskenshe. Всем пока-пока.